сегодня фантастическое представление Панамы. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Fantastische ondersteuning van het elftal. bedankt. Ook nogmaals aan de Joze Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de Joze Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 11 tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers die jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. afgekonfronteerd en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afgekonfronteerd en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nogmaals, leve jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, leve jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afsluiten en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers zijn hier bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Army Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Kapten en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afsluiten en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. iedere afkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. afgekonfronteerd en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afgekonfronteerd en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan jullie, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ulang tahun. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Army Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 60 tahun. Arbitraal kwartet en de spelers zijn hier bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arjen Graaf kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afspraak en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afspraak en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nogmaals aan de burgemeesters, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers in ieder geval. Ook nogmaals aan de burgemeesters, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ardi Graaf kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan dalam tahu. Arbiter afwerken en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afvaardigheid en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, afvaardigheid en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan jullie, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers van jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers van jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de Joze Meisters, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de Joze Meisters, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan dalam tahu. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan dalam tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitral kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. opletten en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter opletten en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bogor tahu. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. kwaliteit en de spelers die jullie bedankt. Ook nogmaals aan jullie jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dalam tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. iedere hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan jullie, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Iedere afspraak en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan 6 tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nogmaals aan de burgemeesters, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de burgemeesters, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.